أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьединго тӀоцебе жидеца ислам босарадаса вугила Абу Зарр ал-Гъифари, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьесде цӀарги бугила Жундуб бину Жунадат, Жунадатил вас Жундуб. Гьевги вугила тӀоцеве ислам босарадаса. Гьес ислам босиялъеги ккун буго сабаб, жинцаго бицунеб буго гьас Абу Заррица, авараггун дандчӀвалелде цебеги, жеги аварагасда иман лъелде цебеги гьав жинца как балаанила. Цо чанго соналъ, лъабго соналъ гьедин аварагасда цебе дандчӀвалелде жинца как балаанила, Аллагьасеха жинца как балаанила. Живцинги Аллагьасда вуссинавуралъув жив вуссинеги вуссуналихъав как балеб мехалъ. Ай жиндирго цо пикруялда рекъон цо вуссун вукӀун ватилахъав. Жидехъе хабар щванила цинги Гъифарил абурав жидер къабилалъухъе, Маккаялда вахъун вугин цо чи, жинца дагӀба балев вугев, жив авараг вугин абун. Жинца жиндирго вац Анисила, Унайсиялъуни Анис, гьев вац вукӀана жиндир, гьесде абуна жинца, мун айла Маккаялде, дов чигун кӀалъайла мун, мунги жинди хъвачӀайла хабарги босун, дов щив вугев чиданги балагьунха. Анила гъов жиндир вац, инеги ун вачӀанила жиндир вац, жинда вачӀина жинца абуна цин щибила ккарабила. Гъос абуна цинги Аллагьас гьагила жинда дова вихьанила цо чи, жинца амру гьабулев лъикӀлъиялде, квешалдаса чи нахъги чӀвалев. Цоги риваяталда абуго, жинда гъов вихьанила, мун вихьулагил гъосул диналда. Ай гьавги цо какарав ва хъанчалалъе гьавичӀого вукӀинаха Абу Зарр Гъифариха. Гьесги цинги дагӀба балебгоанила, абулебгоанила гьес, гьев Маккаялда вугев аварагасха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьев БетӀергьан Аллагьас витӀун вугин жив. Жиндаги вихьанила гьес амру гьабула лъикӀал тӀабигӀатал гӀадамаз рукӀине ккеялъеги. Цинги жинца абунила, гӀадамаца щибила хал абулеб гьес гьедин абулеб батани. Гъос абулеб бугила, гъос бицараб жо, дав чи цо шайтӀабаца ккурав, сихӀру гьабулев чи вугила абулеб бугила гъоз. Цинги Абу Зарр Гъифарица буго, Аллагьас гьаги гьев битӀараб буго, гьес бицунеб жо битӀараб буго, гьез гьереси гӀунтӀизабулеб буго гьесде. Жинца абунила вацасде цинги, мун жиндир гьаб хъизаналъухъ валагьейила, гьалъухъ балагьалайила мун, жив къватӀив вахъун вугила балагьизе, досухъ дов вихьизе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъосги абунила балагьилила. Гъос жинде абуна цинги, верегилаха мун цӀунейила, дов Маккаялъул агьлу аварагасда данде бахъа, доздаса зарал щвеялдасаги мун цӀунейила. Жинца цадахъ цо гъоб лъин жанибе тӀолеб, гъоб ккол жаниб гьабураб гъоб щибги босанила, цинги цо тӀилги босанила цадахъ. Живги къватӀиве лъанила, Маккаялде вачӀанила, щванила жо Маккаялдеха. Жинда лъаларелъул, жинда гъов лъаларони аварагасда жиго вихьунги чӀелъухъо. Жинда гъовги лъаларогони гӀадамасде гъов гъосул хӀакъалъ цӀехезеги бокьуларого вукӀанила жив. Гьагъадилан гӀадамасде цӀехечӀогун Масжидул ХӀарамалда жанив 30 къоялъ чӀанила жив. Гьагъаб тӀаваф гьабулеб бакӀалъха. 30 къоялъ чӀанила, жинхъия квен букӀинчӀила. Цо гьагъаб Замзамги гьекъон вукӀана жив гьеб бакӀалъ. Гьагъаб Замзам гьекъон, гьаб 30 къоялъ тӀаде, гьаб келалцин аханилаха, жибцин маханил къаркъалалда тӀадеха, цохӀо гьаб Замзамги гьекъон вукӀарав чияс, Абу Зарр Гъифарица, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Цинги цо къоялъ, сордоялъ, сордо тӀаде бачӀараб мехалъ цо гӀаги чо къурайшазул тӀаваф гьабула хутӀичӀила Макка, КагӀбаялда сверухъа. Гьеб мехалъ вачӀанила аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьесул гьалмагъги, ай Абу Бакр асхӀабха. Гьел кӀиявго рачӀана, кӀияцаго тӀавафги гьабунила рукъа КагӀбаялда сверун, хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, какги банила. Как бан аварагас лъараб мехалъ жив ана досда аскӀов, жинцаги абунила: «Ассаламу гӀалайка, я Расулаллагь», салам бугила дуе, Аллагьасул Расул, абун жинца. «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна МухӀаммадан расулуллагь», абун шагьадат жинца битӀанила. Жинда цинги аварагасул гьурмада вохи загьирлъанилаха. Хадув цӀехана аварагас, гьав мун щивила? Жинца абунила, гъов Гъифарил абураб къабилалдаса вукӀила жив. Аварагас цӀехана цинги цӀидасан, мун гьанив кидалсайила вукӀив? Жинца абуна, уже 30 къо бугин жинда, моцӀ бугила жинда гьанив вугилдасаха. Хадубги аварагас абуна, мун лъицайилаха кваназавур, дуе квен лъицайилаха кьур. Жинца абунила, жинхъ расги квенги букӀинчӀо, цохӀо гьаб Замзамги гьекъон вукӀан жив, гьадилан гъобги гьекъон вукӀаницин тӀаде, гъоб тӀаде, гъоб жир гьанжоги баханаха жинда. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила Замзамалъул хӀакъалъулъ: «مبارك، إنها طعام طعم وشفاء سقم». Гьеб бугилаха баракат бугеб жо. Аб Замзам, гьебги кванил бакӀалъ, гьеб хӀалтӀизабулев чиясул кванил бакӀалъ бугеб жо бугила, гьединго унтабазде данде даруги бугила гьеб. Гьединго цоги аварагас Замзамалъул хӀакъалъ абулаго: «ماء زمزم لما شرب له», щиб нияталда Замзам гьекъаниги, гьагъаб нияталъе букӀунила гьагъаб, сабаблъулила гьагъаб Замзамлъинха. Дуца гьеб гьекъани мун сахлъизейилан, БетӀергьан Аллагьас мун сахавила. Дуца гьеб гьекъани гӀорцӀизейилан, БетӀергьан Аллагьас мун гӀорцӀизавила. Дуца гьеб гьекъани дур къеч нахъе хьвазе, БетӀергьан Аллагьас дур къеч нахъе хьвазабила. Гьаб цинги хадубги аварагас абула, гьеб бугилаха Жабраил малаикас гьоб кваркьи ракьалдаги кьабун баккараб ИсмагӀил аварагасе Аллагьас баккизабилъинила абунила. Цоги аварагас абулаго хӀадисалда, гьаб чехь цӀезегӀан, нилъеца абураб вихъизегӀан гъоб, мисалалъе, гъоб гьекъей, Замзам гьекъей, гьеб бугила нифакъалдаса чи вацӀцӀалъизе сабаблъун кколилан, чехь цӀезегӀан гьеб Замзам гьекъейха. Цоги риваяталда абулаго, нилъедаги мунафикъзабаздаги гьоркьоб, абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀаламат бугила, гьез гӀорцӀизегӀан лъим Замзам гьекъолареб. Гьеб жо бугила нилъедаги мунафикъзабаздаги гьоркьоб гӀаламатха. Гьединаб къиса ккун буго Абу Зарр ал-Гъифариясул, радияллагьу тагӀала гӀангьу, исламусиялъул. Гьединго цинги бицун буго Абу Зарр ал-Гъифари, радияллагьу гӀангьу, гьав вугила тӀоцебе аварагас нилъеца гьаниб бицараб «Ассаламу гӀалайка» илаги абунаб нилъер исламалда жаниб бачӀараб тахӀият, приветствиеха, гьеб жинца абураб. Гьале гьаниб нилъеца бицараб гьадин тӀоцебе гьес абунилеб. Гьединго аварагас тӀоцебе байгӀ къотӀи кьуравги вугила гьав Абу Зарр ал-Гъифари щибизе, жинца дин гьабизе буго, гӀайиб чӀвалев чиясул гӀайибалъухъ балагьичӀого, хӀакъаб жоги абизе буго, гьеб кигӀан кьогӀаб бугониги. Гьелъие тӀоцебе аварагасе къотӀи кьуравги вугила Абу Зарр ал-Гъифари. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Абу Зарр ал-Гъифариясул хӀакъалъулъ абунила: «ما أظلت الخضراء», зобалъ жиндир гӀаду гьабичӀила, «ولا أقلت الغبراء», ракьалъ цинги тӀадги ваччичӀила, «أصدق من أبي ذر», Абу Зарридаса ритӀухъав чиха. Гьедилан абунила Абу Заррил хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги Абу Заррил хӀакъалъулъ. Абулаго аварагас, гьев Абу Зар гьаб ракьалда тӀад хьвадулила, ГӀиса авараг гьаб ракьалда тӀад хьвадарав гӀадин, дуниялдасаги рикӀкӀалъунха. ГӀиса аварагасул зугьдалдалъун гьаб ракьалда тӀад хьвадулев чи вугила Абу Зарха. Цинги цоги аварагас гьесул хӀакъалъулъ абулаго, Абу Зар вугила жиндир умматалъул бищун дуниял рехун таравги, бищун гьезул ритӀухъавгиха. Гьединан абуна Абу Зарил хӀакъалъулъ. Хадуб, мун нахъе айила дове, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абунаха Абу Зариде, гьаб жеги гъов къватӀибе загьираб букӀинчӀелъулха ислам, мунго дове дурго къабилалдеги ун, довеги ун дуца дова дагӀват гьабе. Абураб мехалъ, гъодилан жинде дуда бихьулаха гьаб, Къурайшиял жинде дандечӀун бугоцалъуги, авараг хӀинкъун хосей зарал гьабилебила абун, всё равно инеги ун, вахъун довегун гьаракь борхун, гьаракьгун, КагӀбалда цевеги вахъун, гьадаб бакӀалъ шагьадат битӀана Абу Зарр ал-Гъифарица. Рахъанилав кинавго тӀаде. АхӀданилав Къурайшиял рахъалеб данде рахъалеб, рахъизе рахъун руханила, вуханила гъов Къурайшияц, гъов сверунги лъун гьагъаб, хвалде реханилха вухун. Гъоваса нахъе анила, кӀиабилеб къвалги дагьа гъущимахъ вачӀинеги вачӀун ахӀданила гъова. ТӀоцеве гъодлан вухараб мехалъ гъов ГӀаббас кӀанцӀула гъов гӀодов ккараб мехалъ, гъозул квеш вухула ккараб мехалъ, аварагасул гьимав ГӀаббас тӀад хурхун чӀола гъосда. Нужеда лъаларебщила гьав Гъифар тухумалдаса вукӀин. Нужерго Шамалде унеб караванги гьезул гьеб тухумалда аскӀосан унеблъи лъаларебщила нужеда гьелгианха. Цинги нилъер караваналъе зарал ккезе болеб жуго телевлъианха. Гьагъадилан лъабго нухалъ гьабуна гъосул дилан. Гьагъаб вухун гъоз лъавдаса ккезе инан вухун, гъодинго ГӀаббасица хвасаравун. Гьагъадилан доваги ахӀдун анила гъо нахъе. Дов жиндаги дове анила, дове араб мехалъ, гьасги, гьасул эбелалъ, гьасул цин цебесеб гӀагарлъиялъ гъоба дагӀват ккун гъозги ислам босана, гъосинги къавм кинабго къабилалде, Гъифар къабилалдеги абуна ислам босейила, гъоз абуна, бащдаса босана ислам, бащдаса абуна, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам Мадиналде вачӀараб мехалъ гьемияца босилел дица исламил. Авараг Мадиналде вачӀараб мехалъ доба, гъоба хутӀарал рачӀун гъозги босанила, гьагъаб ислам кинацаго. Гъодинал рачӀараб яца аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абураб буцинги: «غفار غفر الله لها». وأسلم سالمها الله. Гьеб тухум Гъифар, Аллагь гурхӀайгила гьезда, гьезги кинацаго ислам босали Аллагьас сах-саламат тайгилаха, гьединан абула гьезул хӀакъалъулъ. Гъифар тухумалъул хӀакъалъулъ. Цоги гьединго ислам босаралдаса буго. Халид бин СагӀид бин ГӀас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьавги гьединго цо ислам босаралдаса вугила, гьесие гъоб ислам босизе гьав Халидие сабаб кканила, гьесда цо макьилъ бихьанила цӀа. Гьеб бихьанила гьесда, цинги гьеб кутакалда гӀадамал хӀинкъизарулеб хӀалда кӀудияб цӀа бихьанила гьесдаха, кутакалда жинхъа гӀадамал хӀинкъараб. Цинги цӀа, гьеб жинда живгоги вихьана, гьеб цӀаялъул рагӀалда вортизе гъойха. Гьале вот-вот вортизе ккун вихьанила. Гьесул инсуеги бокьунги гьесда макьилъ вихьана, гьев Халидил эменасаги бокьунги гьев гъой рехизеха, гъоб цӀадулъа рехизе. Авараг вихьана гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъ, гъосул гъоркьан ретӀулеб ретӀел хабун гъосулги ккун гъо хвасар гьавулаха, гъой гъо рехизе бокьун эмен, авараг гъо хвасар гьавула. Вахъанила хӀинкъун макьидаса, Халидица абунила Аллагьас гьедизе гьедун гьаб макьу хӀакъаб бугила. Гьасда лъазеги лъанила жинде хвасарлъи, жужахӀалъул цӀалдаса гъудахъаса хвасарлъи аварагасда аскӀов букӀин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гьев анила Абу Бакр асхӀабасде аскӀове, Абу Бакр асхӀабас бицанила гьас макьу Халидицаха. Авараг Абу Бакр асхӀабас абунила, гьасде цинги бицун хадусан, жинде дуе лъикӀаб бокьун бугила. Гьав вуго авараг, Аллагьасул расул вуго, гьесда нахъ мун вилълъа. ВачӀанила аварагасухъе, аварагасде абунила Халидица: «Я МухӀаммадила, дуца сундейила ахӀулел гӀадамал?» Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Дица Аллагь гӀадамал ахӀулел руго Аллагьасе, жидеца цохӀо Аллагьасе жидеца гӀибадат гьавиялде, гӀахьалчилъи жидеца гьабунгутӀиялде. Цинги гьединго жив МухӀаммад гьесул лагъги расулги вукӀиналдеги. Дуца гьеб хъанчазе гьабулеб лагълъиги жибго тейила, дица щибниги пайда гьабуларебила», абунила Халидида аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб бакӀалъ гъоб Халидица ислам босанила. Гьанже гьасул эмен гьасул макьилъ бихьунгелъул гъоб цӀадаве, гьав живго вас рехула инсуца. Эмен вукӀун гьасул. Гьебго Къурайшиязул кутакалда рагӀи битлъарав, гьез, вообще гьезда цебе къадру-къимат бугев чи вукӀун гьав гьасул эменха. ХӀатта вуго гьас чалма къараб мехалъ гьасул инсуцаха гъол цоги, гьасул хӀурмат гьабун цоги Къурайшиязда чалма къалароан, гьединав чи вукӀанилха. Гьав цинги гьав Халидица ислам босун рагӀараб мехалъ гьев тӀалаб гьабун ритӀула гьесда хадур гъос чагӀи. Ккун вачӀараб мехалъ кодоб букӀараб тӀилха, кьабун гьаб ботӀролъ беккизегӀан бетӀер бухула гъосул васасул Халидилха. Хадуб абула цинги гӀайиб абун гъосул: «Мун МухӀаммадида нахъищила вилълъунав, дуда бихьулечӀищила жинго къавмалъул хилифлъи вукӀин. Гьединго гьес нилъер къавмалъул хъанчалде гӀайиб чӀвала вукӀинги, церер арал гъолго умумул гъол хъанчал валъи гьавуркӀар гъоздаги гӀайиб чӀвала дуда бихьулечӀищила». Гьадуцин Халидица абула: «АллагьасхӀаги жив гьесда нахъвилълъине вугила, гьес бачӀараб жоялда жив нахъвилълъине вугила». Цин бахъанила, инсул гьеб мехалъги абунила, цинги рикӀкӀваранила гъосде, айилан гьесда, тӀагӀайилан гьесда лъикӀанха. Цоги хутӀарал вацаздаги лъазабунила, гьевгун нуж кӀалъа ратани, гьесие гьабураб жинца нужее гьабулебила. Гьесие расги нужеца квенги кьогила гьадин лъазабунила. Инсуде расги абуна: «Жив БетӀергьан Аллагьас жинде ризкъи кьола, жив гьаб дуниялда тӀад вуго гьаб мехалъ», абун къватӀив вахъанила, Халид аварагасда аскӀов анила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀове, гьадилан аварагасда аскӀов житан вукӀанила Халид. Цинги гьев инсудасаги рикӀкӀунха, рикӀкӀалъунха. ХӀабашалъуде, Эфиопиялде асхӀабзаб гьижра гьабун араб мехалъ дове, кӀияб нухалъ дове гьижра гьабунги анилаха гьев дове. Гьанже бицунеб гъосул эмен, гьасул эмен гъос СагӀидха унтараб мехалъ унтун вукӀанила. Унтун вукӀанила, гьагъав гъосул инсуца абунила: «БетӀергьан Аллагьасила, жиндаса гьаб унти нахъе босани, жив сах гьавуна», гьасул инсуца абунила. Гьав МухӀаммад аварагас жинде лагълъи гьабула вугев, БетӀергьанасе цогӀаги чияс гьаб Маккаялда лагълъи гьабизе гьечӀила. ГъодагӀаги къосиналъул гучха, гьагъадин абунила гъос. Цинги гьагъав васас Халидица абунила, дугӀа гьабун БетӀергьан Аллагьасда: «БетӀергьан Аллагь, дуца гьеб унти гьесда тӀаса босугейила». Гьадинав къосарав инсудасаха. Гьадинав хванилаха ва вахъинчӀила унтиясулха. Гьесул хадуцинги хутӀарал вацаца гьезги ислам босанила. Гьединго исламалда цере ккарав вуго цогиги началалда гьениса ислам босарав Сугьайб, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьасул эмен вукӀанила гъов Кисра ханасул, гьезул гъов Персидский империялъул ханасул хӀалтӀухъан, дова хӀалтӀулев чи вукӀана гьасул эменха, гьав Сугьайбил. Гьав дове ккеялъеги вукӀанила цоцан инаго гьелго, гьел тӀадеги кӀанцӀун, Кисра гуро, Византийский империялъул жуха, царха. Гьел римлянал, гьел Византийский империялъул чагӀи тӀаде кӀанцӀун, гьав Сугьайб гьитӀинав чигун цадахъ доре пленалъ ккарав чагӀи рукӀанила гьал гӀарабалха. Гьедин ккун вукӀанила дой. Дова дозда гъорлъ, дов византийский чагӀазда гъорлъ гӀанила гьав кӀудияв гӀезегӀанха. Хадуб уже лагълъуде ккунха, доз доваса викъарав чи лагълъуде ккун вукӀинашха. Цо гӀарабаца доваса цинги вичун вусанила гьав, гьевги вачун, гъоб нилъеца бицараб ГӀуказилаб базаралде вачӀана гьав Сугьайбги вачун. Цо агьлу Маккаялъул агьлуялъул цояс вичун вусанила гьав, гьевги вукӀила Аллагьго ГӀабдуллагь бин ЖудгӀан, радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагасул асхӀаб, гьес вичун вусанила гьав. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, уже авараглъун Аллагьас витӀараб мехалъ гьев Сугьайб аварагас рукъалда аскӀосан цо къоялда инав вукӀанила гъова, гьединго рукъалда аскӀов ГӀаммар бину Ясир, радияллагьу тагӀала гӀангьума, гьевги вихьанила гьав Сугьайбидаха. Гьас абуна ГӀаммариде, гьас абунила ГӀаммар бину Ясиридеха, ГӀаммарица гьасде абуна, дуе щибила бокьун бугеб, аварагасул рукъалда аскӀосан щайилан вуго. Сугьайбица абуна, жинде бокьун бугила гьев аварагасухъе жаниве лъугьине гӀенеккизе гьесул каламалъухъ, гьес сунде ахӀулеб гӀенеккизеха. ГӀаммарица абунила, жиндеги бокьун бугила, кӀиявго лъугьанила аварагасухъе жанире, аварагас амруги гьабунила гӀодор чӀайила, кӀиявго чӀанила гӀодорги, аварагас баккабалъ гьабун гъозе ислам босиха. Гъозе Къуръанги цӀаланила, жинхъе гьорещдараб, кӀияцаго шагьадатги битӀанила Сугьайбицаги ГӀаммарицагиха. Гьесда аскӀор чӀанила, гьеб къоялъ гьесда аскӀорги чӀун, рукӀинан аварагас аскӀорги чӀун къватӀире рахъанила гьел балъго-балъгоха, гъоб балъго авараг вукӀараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ГӀаммар жиндирго эбелалъухъе, эбелинсухъеги анила жаниве, гъозги цӀеханила мун кивила вукӀараб цахаб къоялъ. ГӀаммарица бицун буго гьазде гьадин жинца исламги босана, гъосги цинги баккабалъ гьабула жиндирго эбелинсуе, Ясириеги Сумайяги-ха. Ислам босе, гъозие аварагас цӀаларал аяталги цӀалула, гъокъо цӀаларал, гъозие кутакалда гъобги бокьула, ислам гьазги босула. Цинги гьасде ГӀаммариде ТӀайибила абуланиха, хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ТӀайиб вацӀцӀадавлаха. Гьанже гьав ГӀаммар эбел-эмен руха тӀоцебе исламалда жаниб шагьидлъарал эбел-эмен, гьав кӀиялъ Ясирги Сумайяги. Гъоб нилъее хадуб бачӀина гьаниб Аллагьас хъван батани, гъоб Къурайшияца гъоб ислам рехун тела, капурлъела кӀиялъ гӀакъуба кьолеб мехалъ кӀиялго шагьидлъулаха, тӀоцебе исламалда жаниб шагьидлъарал чагӀи руго гьав кӀиялго, гьасул эбел-эмен. Гьединго ХӀасин, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьасги буго, гьединго тӀоцебе ислам босаралъ гьавги вуго. Гьав вуго ГӀимран бину ХӀасин, аварагасул асхӀаб гьав ГӀимранил эменха ХӀасин, гьав ГӀимран васас цебе босун вукӀуна ислам, радияллагьу тагӀала гӀангьума. Гьебги сабаблъун кканила, Къурайшиял рачӀанила гьав ХӀасинихъе. Гьевги гьединго Къурайшиязул гьоркьов рагӀи битӀарав чи вукӀанила. Гъоз абунила гъосде, жидее гӀоло лъайилав гьав аварагун кӀалъазе, гъовги бакӀалъе. Гьез рехсоларгила нилъер хъанчалги, ай гьезде квеша-квешаб жо абулабгила гьез. Гьев аварагас лъайила цо кӀалъазе довгун анила гъов гьав ХӀасингун цадахъ. КӀусанила гьев, гъов жаниве анила, гьал жалго къватӀир аварагасул нуцӀида аскӀов кӀусун чӀана Къурайшиялха. Гьав жаниве анила ХӀасин. Аварагас дев бихьараб мехалъ, гьев ХӀасинха аварагас абунила, цо гӀатӀилъи гьабейила, бакӀ кьейила, рекъей гьабейила гьев кӀудияв чиясеха. Гьев ГӀимран гьасул васги гьагъавго асхӀабзабазул гъов жанив вукӀуна. ХӀасиница абула, гьаб жидехъе щвараб хабар щила дудасан, дуца квешаб жо абулабгила нилъер гьал хъанчаде. Аварагас абула, я ХӀасинила, дуца лагълъи гьабулев, гӀибадат гьабулев чанила вугев хъанчха? Гьас абула, анкьго ракьалдаги вугила, цо зодивги вугила, ай БетӀергьан Аллагьха, абура хозу. Абула гьас ХӀасиница. Аварагас абула, дуде цо тӀаде захӀмалъи бачӀараб мехалъ дуца кинасдейила ахӀи балеб, гьел микьалъагоха, кинасдейила дуца ахӀи балеб? Гьас абулаго, Аллагьасде ахӀи балила. Дуца боцӀи-малги чурараб мехалъ лъидейила дуца ахӀи балеб? Гьас абулаго, Аллагьасде балила. Цинги аварагас абулаго, дуе жаваб жинде гӀахьалчи гьечӀев Аллагьас кьолила, а дуца гьесда цадахъ ширк гьабулила. Гьев БетӀергьан Аллагь дур ширкалдаса рази вукӀунищила, гьеб захӀмалъи бугеб мехалъ гъосие дуца ахӀи балеб мехалъха. Я ХӀасен, абуна аварагас, дуца ислам босе, мун сах-саламат хутӀила, кинабниги жужахӀалъул цӀаялдаса жугеха. Гьабал ислам босанила гъос ХӀасеницаха, шагьадат битӀанила. Гьеб мехалъ вахъанила, вачӀанила тӀадеги вахъун гъосул вас ГӀимран гъосде аскӀове, гъосул бетӀералда, инсул бетӀералда убач гьабунила, квералдаги убач гьабунила, хӀатӀадаги убач гьабунила. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀоданила гъов васас инсул гьабулаго жо бихьараб мехалъха. Аварагасги абунила, гьаб ГӀимраница васас гьабураб жоялъ гӀодилев вугев чи вугила жив. Гъов ХӀасин нилъеде тӀаде жаниве, рокъове жаниве вачӀараб мехалъ, гъов капурав вугеб мехалъ вачӀараб мехалъ, гъов ГӀимран тӀадецин вахъинчӀила гъов вачӀараб мехалъ, капурчилъаха гъов. Аварагасда заралги гьабулев вукӀарав. Гъов ГӀимран тӀадецин вахъинчӀила. Гъосдехун вуссинецин вуссинчӀила. А гъос ислам босараб мехалъ, жиндирго хӀакъ инсудехун тӀубазе ккола, тӀадеги вахъун тӀубанила гъос. Гьелцинги гьеб цо ракӀтӀеренлъи бачӀанила гъос гьабулеб гъощинги бихьунха. Гьедин гӀоданила живила абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гъов ХӀасене гъов васас нахъе ине бокьараб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуна асхӀабзабаде, гьев жиндирго рокъове щвезегӀан вачейила къватӀиве. Гъов къватӀиве вахъанила, гъов ратун мехалъ гъов къватӀивехун лъугьараб мехалъ, Къурайшияздаги вихьанила, гъозги абунила, гьевги уже гьез жедедехун сверизавунила абунила, гъолги цин гьесда аскӀоса анилаха. Гьединаб къиса ккола гьезул тӀоцере ислам босаразул. Ибну ИсхӀакъ рахӀимагьуллагьас абулаго, гъоб авалалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, вахчизеги вахчун жинца гъоб исламалде ахӀулеб мехалъ, гьеб «Я айюгьал муддассир» нилъеца бицараб, вахӀюги къотӀун аят рещтӀун хадусан, мун тӀаде вахъа, дуца хӀинкъи кье гӀадамазде абун хадусан, балъго гӀадамал исламалде ахӀулев авараг вукӀанила лъабго соналъ. Лъабго соналъ вукӀанила, гьанчи гъов гьеб мехалъ гъосда цадахъ ислам босарал чагӀи унанила, аварагасда цадахъ цо-цо гьанир дулел гохӀаде, щобалде кӀкӀалахъе, гъоренги ун балъго как баланила гьаз, мушрикуназ рахчун хал. Гьединан гьел цо-цо, СагӀд бин Аби Ваккас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, цо къокъагун асхӀабзабигоха, как балараб мехалъ цо кӀкӀалахъ Маккаялда, гъол мушрикунал тӀаде кканила гьазде, СагӀд бин Аби Ваккасидеги цадахъ рукӀараздаги гъол как балаго. Гъол лъугьана гъозацин гӀайиб чӀвазе. Нужеца гьабулеб щиб ракӀан, уже гъолгун рагъизеги лъугьанила. СагӀд бин Аби Ваккасица, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, гъоб вараниялъул челюсть, ракьаха, кьабунила цояв гъол мушрикунасда, ругъун лъунила гъосда. Гьаб данде рагъизе гъорлъараб мехалъха. Гьеле гьеб бугила тӀоцебе гьаб исламалда жаниб гӀодобе тӀураби, СагӀд бин Аби Ваккасица кьабун вараниялъул челюстгун гъов капурчиясул чвахизабурабиха, гьаб исламалда жанибха. Хадуб уже лъаб иш ккун хадусан, асхӀабзаби киналго гъов Аркъам бину Аби Аркъамил абурав чиясул рокъоре жанире ракӀарана балъго киналгоха, гьаб лъаб иш ккун хадусанха. Гьенире ракӀарана. Гьебги гьаб заманалда дарул гьас бицунеб заман ханчияс 400 сон цебе ккуна тӀахьил мусаннифасха. Имам ХӀалабияс гьас бицунеб гьеб Аркъамил рукъ гьанчи гьасул заманалда, цинги Дарул Хайзуранила абун бугилаха, Сафа мегӀералда аскӀоб бугила гьебха, гьедин абулелде. Гьанчи гьай Хайзураниго, гъов Абу ЖагӀфар Мансурица йичун йосарай гъараваш, жиндирго вас Магьдие кьунила гьас гьай. Гъойцинги кутакалда берцинаги кӀуна гъой гъараваш, Магьдица цинги жиндирго лъималазул эбеллъун гьарунила гъойха. Ай гьасе Мусаги Гьарун Рашидги гьавуна гьав Хайзураница Магьдиеха. Гьелъул цӀаралда бугила гьавха гьаниб, гьанчила абулавго гьав имам ХӀалабияс. Гьединан гьеб как бала гӀибадат гьабула гьенир рокъор рукӀанила, гьеб рокъор, или лъабго гӀанасеб соналъ Аллагьас уже загьир гьабе, къватӀире рахъайилан амру гьабун бачӀинан уже гьаб сагӀат ккараб жоялдаса хадубха. Цо риваяталда буго ункъо соналъ букӀанила гъодин бахчун гьаб, цо риваяталда буго лъабго сон. Гьанже лъабго сонги ун, ункъабилеб соналде жанире лъугьараб мехалъ, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, уже амру бачӀуна Аллагьасул рахъалъан: «بسم الله الرحمن الرحيم. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين». صدق الله العظيم. Аллагьас абулаго, дуца загьир гьабе дудего амру гьабураб, гьел шаргӀ, шаргӀ БетӀергьанас амру гьабураб, дуца БетӀергьан Аллагьасеги ахӀи бай, дуца кӀварги гьабуге гьел мушрикунаца дуе гьабизе бугеб, гьел данде рахъиналъулха. Дуца хӀинкъиги кье ХӀинкъиги кье, хадусеб аят цинги, بسم الله الرحمن الرحيم، وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Дуца хӀинкъиги кье, гьеб жужахӀалъул цӀаялдалъун цин цебе бищун дурго гӀагарлъиялде. Иман лъечӀони букӀине гьеб жужахӀалъулха. Гьебги Бану Гьашим, Бану МутӀалиб, Бану ГӀабдушамс ва Къурайшиязул кьибилалха. Ва цинги гьезде киназего гьезде дуца хӀинкъиги кье. Гьеб бачӀинегӀан. Гьединан доб Аркъам бин Аби Аркъам рокъор жанир рукӀанила 39 чи. Аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цадахъ гьаб гӀибадат гьабун цере жинца ислам босарабха. Хадуб кӀияб къоялъ радал, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьедин Аллагьасул амру бачӀун хадусан, щиб гьабуна гъоб, гьаб дурго бищун гӀагарлъиялдаги дуца дагӀват гьабейила, тӀоцебейила абураб мехалъ захӀмалъана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Щиб гьабилеб лъачӀогун, гъоб кин баччилеб лъачӀогун, моцӀанасеб чӀанила гъоб, кӀусун жиндирго рокъобгунха. ХӀатта гъосул инсуяцада кканила унтун ватилин гъов, гъолъул ургъалицаха, щиб гьабилеб лъаларогун жиндирго гӀагарлъи ахӀиялъеха. Гъосухъе рачӀарал гъосул инсуяцал гъосухъе щвезеха, аварагас абуна цинги жинда расги ккараб речӀила. Жин унтун речӀила, Аллагьас жинда амру гьабун бугила, бищун цебе дурго гӀагарлъи ахӀи исламалдейила. Жинде бокьун бугила, гъоб Бану ГӀабдулмутӀалиб буго, жиндирго кьибилалха ахӀизе гъол, исламалде ахӀизе гъол ракӀаризеха. Гъоз абуна цинги гъол инсуяца гъозде ахӀейила гьеб. Амма гъов Абу Лагьаб ахӀугейила, гъов ахӀугейила цадахъ Абу Лагьабха, гьев, дуца ахӀаниги гьев вачӀине гьечӀилаха. Гъоздаги лъалеб бугоха, гъов бищун гьасде данде чӀаравги вукӀин Абу Лагьабха. Гьедиланги абун анила гьел аварагасул инсуяца аварагасда аскӀоса, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, цинги радалиса ритӀанила жиндирго кьибилалда хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, рачӀанила гъол, ну, Абу Лагьабги вукӀанила гъорлъ гъозда. Бицараб мехалъ гьадинан Аллагьас рещтӀун буго, гьадинан нужехъе щвезабе, цин нужее дагӀват гьабе, исламалде ахӀейилаги абун, гъорлъана цинги рикӀкӀваризе аварагасде, балагь бугила дуе, гьалъие гӀоло нуж Абу Лагьабха, инсуял цо-цо. Гьалъие щила дуца ниж данде гьанир рукӀарал, лаги абун лъанила гъов, гамачӀ босанила кодобе аварагасда речӀчӀизе Абу Лагьабицаха. Жинда цинги гьас абулаго, жинда вихьичӀила цо гӀаги чи мун гӀадилан, дуцагӀан зарал босун вачӀарав чи цо гӀаги чи жинда вихьичӀила, абуна Абу Лагьабица. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, расги абичӀила гьениб гьесдеха. Цоги риваяталда абулаго, гьадинан гъорлъараб мехалъ гъоб бакӀалъха, дуца гьалъие щила жал ахӀун рукӀарал, лаги абун аварагасул рикӀкӀваризе лъараб мехалъ, рикӀкӀваризеги рикӀкӀварун, аварагасде абула гъоз, дуда лъайила бищун мустахӀикъал дуе гӀадлу гьабизе мун чӀечӀони, дуреб гӀагарлъи бугила, дуреб цинги кинабго кьибил бугила, ай дуе гъоз, гьединан дуца гьеб дуца гьабураб жо течӀони, дуе гӀадлу гьабизе бугила, кигӀан план русдевха. Цинги гьеб мехалъ рещтӀараб бугила аят, хадуб гьадинан гъорлъараб мехалъ, гьасул хӀакъалъулъ цӀар, гьасул гъаб тӀокӀцӀар буго Абу Лагьабха. КигӀан аят гьечӀищха рещтӀараб: «تبت يدا أبي لهب». Таббат, ай, гьалаклъана, чӀого хутӀана Абу Лагьаб, Абу Лагьаб кверала жо жуго Абу Лагьабха, وتب, гьев гьалаклъана, цинги хадубги бугоха. Гьединан гьеб аят рещтӀана гьеб мехалъ гьал аварагасул къабихӀ рагӀаби гьас абураб мехалъ Абу Лагьабица. Гьав рещтӀинда цинги лъанила гьав Абу Лагьаб, гьев аварагасда рещтӀараб жо битӀараб батани, гьединан жинде цинги захӀмалъиги балагьги жинде щвезе батани, гьалаклъи жинде тӀаде бачӀине батани, жинца жиндиргоги боцӀи-малдалъун бичун босиларищилебила кигӀан лъанила, гьанна къабихӀабщинаб цо издеваться жо бицинеха. Гьеб мехалъ хадусеб радал жан аяталъул бачӀанила: «ما أغنى عنه ماله وما كسب», гьесие гьесул боцӀи-малалъги, гьесул лъималацаги, кигӀан суратаянги, щибниги жо пайда гьабизечӀо гьес ислам босичӀогӀан мехалъ абурабха. Гьениса анила гьецинги, гьаб бакӀалъа анила, кӀиабилги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ахӀанила, хадурги ахӀанила аварагасел, хадурги ахӀун гьадинанго абунила гъозде, нужеда кинила ккола. Гъол ахӀараб мехалъ хадуб аварагас гьаракьги гьабун, цоги-цоги киналго къурайшалги ахӀула, живго вачӀине кӀвечӀев чи жиндирго цо лагъ витӀунги киналго ракӀаран гъури. Гьеб мехалъги цӀар-цӀархун щибаб кьибил ккун ахӀулаго аварагас, я Бану цинги ГӀабдулмутӀалиб, цинги Бану ГӀабдуманаф, щивал нуж нужецаго цӀуне жужахӀалъул цӀаласа, жинда иман лъиялдалъунха. Жиндирго, хӀатта жиндирго ясалъул цӀар, ФатӀиматил цӀар абуни гӀалайгьиссаламаха, Ай, нужеца нужго цӀуне, нужеца иман лъечӀони, гъозде абулаго жинца жив нужер гӀагарав чи вукӀунлаги абун, жиндасан нужее щибниги пайда гьечӀила абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъозухъа. Цингиги абунила, нужеда кин ракӀалде, нужеда кинила ккола жинца нужеда бицани, доб мегӀералда нахъасан вачӀинав кӀила гъоб боха нужеде тӀаде кӀанцӀизе, нужеца жив витӀухъавулевщила. Гъоз абула, гьавулила гьанчи гьезан дудасан мекъаб жо жинда рагӀинчӀила, абулаго. Гьас аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги жинца нужедаги битӀараб Аллагьасул рахъалъан бицунаб буго ва хӀинкъи кьола буго, иман лъечӀони нужее букӀине бугеб ва къварилъиги, иман нужеца лъуни нужее букӀине бугеб рахӀматги кинабго Аллагьасул рахъалъан цӀоргила бицунаб буго гьасха. Ваги лъанила гъодиланго щив, Абу Лагьаб гъодилан ахӀдезе. Амма цинго Къурайшиязда гьоркьоб бицен букӀанила гьав МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, зодисан хабар бачӀунел гьасухъе гьадинаб жеги общий Къурайшияс гьасде квешаб жо абулаб инжил аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги цо къоялъ гъол хъанчазе валлъи гьабула гъура КагӀбалда цере ратараб мехалъ аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, нужеда щайила кӀочараб Ибрагьим аварагасул дин, гӀицӀаб Аллагьасе гӀибадат гьабизе кколеб? Нужеца щайила гьалжалазе, нужеца гьалжалазе щайила нужеца гӀибадат гьабулеб, расги нужее пайда гьечӀеб жо нужеца тейила аварагас абида, гьав лъана цин гъосде. Гьеб Аллагьасе, ай, Аллагьасе бугеб рокьиялъ бугила жинца хъанчазе валлъи гьабула, гьел хъанчаца жо Аллагьасе гӀагар гьаризейила абунила аварагасде гъозха. Гьеб мехалъ рещтӀанила аят, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Къул ин кунтум тухӀиббуналлагьа фаттабигӀуни юхӀбибкумуллагь». Дуца гьезде абейила, вачӀищха, Аллагьасе бугеб рокьиялъ бугила гьазие валлъи гьабулали Аллагь гьаз. Дуца абейила, я МухӀаммад авараг, гьезде, нужее Аллагь вокьулев ватани, фаттабигӀуни, ай аварагасда нахъе, жинда нахъе лъайила абейила дуца гъозде. Гьеб мехалъ БетӀергьан Аллагьас нуж рокьизе руго. Гьел жалги тун, жин дуда нахъе лъайила абейила. Гьеб мехалъ лъанила уже аварагасда уже хъанчаде жо гъодилан ва абураб мехалъ уже тушманлъи гьабизе лъанила гъозде, уже жо-жо абизе. Абу ТӀалибихъе рачӀанила гъол, гьадинан дурав вацас васас, нилъер гьал хъанчаде жо-жо буго абула, гӀайиб чӀвала буго, нилъер цере рукӀарал чагӀи гъол гӀакълу нукъсанал рукӀанила абула бугила, гьедилан абунила, нилъер цинги цере рукӀарал умумул къосун рукӀанила абула бугила. Ялъуни абулаго Абу ТӀалибас, дуца чӀезаве гьев. Дуца чӀезавула ругони, нижеда гьоркьов чӀоге, жидеца чӀезавила гьев. Гьединан абунила. Абу ТӀалибица берцинабго нахъ чӀванила гъол, берцинабго нахъе ретӀела аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадинан гъол исламалде ахӀулел рукӀанила гъолха. Цинги хадубги гъодилан гьагъаб ахӀул гъос, гъоб исламалда вугеб мехалъ, гьедилан вугеб мехалъ цо къоялъ Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, вачӀана аварагасухъе, гьасги абуна: «Я МухӀаммадила, БетӀергьан Аллагьас дуде саламги бицунеб бугила, дудаги абулеб бугила, мун вуго гьав женадеги, инсадеги, гӀадамадеги витӀарав авараг, дуца гьел ахӀе, ла илагьа иллаллагь абураб гьеб калималдеха, ислам босеха. Гьеб дур гьеб агьлу, гьеб хъанчи валлъи гьабулеб бугеха». Гьединанго цӀидасанги гьагъав хъанчи вачӀун, уже кивре гъол аниги, кив гъол щиб гьабуниги, щиб гъоз бицаниги ахӀулеб бугеб мехалъ, гьеб мехалъ уже дагьабги цӀикӀкӀанила гъозул гъоб тушманлъи аварагасдехунги, кинабдаго гьоркьоб гъоб тӀибитӀанила аварагасде гъозул тушманлъи. ХӀатта уже цоцаца гъол аварагасде семизе, цоцаца гъол семизаризе лъанила, цоцаца аварагасде тӀаде кӀанцӀизе, гъосие зарал гьабизеха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасеха. Гьеб мехалъ кӀиабилеб рачӀана Абу ТӀалибде, гьав Абу ТӀалибде абунила: «Мун кӀудияв чиги вуго, нижеда гьоркьов къадру-къимат бугев чиги вуго. Дица, нижеца дуде абун букӀанила дурго вацас вас чӀезавила, амма дуца гьев гьавичӀила чӀезе». Хадуб абулаго, гьаз Аллагьас гьакил жидеца сабру гьабизе гьечӀила, гъоз жидер гъол хъанчада, гъоз гӀайиб чӀвараб куцада жогиха, сабру гьабизе гьечӀила, дуца гьев чӀезавизегӀанха. Ялъуни дуца гьев чӀезавичӀони, дудаги гьесдаги жидедаги гьоркьоб рагъ букӀине буго, цо гуро цо хвезегӀан. Гьел анила гьесда аскӀоса, гьебги цӀакъ захӀмалъанила Абу ТӀалибе, гьебги жинда аскӀоса жиндир къавм инха, гъозцинги тушманлъи загьир гьабиги. Гьебги захӀмалъанила аварагас, авараг гъоз гӀодов гьавизеги авараг гьасие бокьичӀила. Гьас абуна цинги Абу ТӀалибца аварагасде: «Я жиндир вацасул вацила, гьаб къавм нихъе бачӀун букӀанила, гьаб дур къавм нахъ бачӀун букӀана, гьесги жинде абуна гьабги, гьабги, гьабгиха». Цинги, ай, жинде кумек гьабейила мун цӀунизе. Дуца гьаб захӀмалъи жинда тӀадги баччизабгила, жинда кӀолареб захӀмалъи мун цӀунизе дуца гьеб жо баччизабгила абунила гъос. Абу ТӀалиб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ракӀалде кканила уже гъоздаги божун, гъозул рахъалъеги ун, гьадинан уже аварагасе кумек гьабиялдаса нахъе къаватилин ав Абу ТӀалибилаха. Гьеб мехалъ цинги гъолдин гъо ракӀалде ккун Абу ТӀалибида аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, я жиндир имгӀалила, Аллагьас гьаги, гъоз жиндир цояб кваранаб квералда жаниб, кваранаб кодониб лъуни, гьаб бакъ квегӀалда лъуни моцӀ лъуни, жинца, гьеб жинца гьабулабги иш тезеялъе гӀоло, жинца гьеб жо толарила. Жинца гьеб толарила, Аллагьас гьеб амру загьир гьабизегӀан гьебдин, ялъуни жив гьалаклъизегӀан, жинца гьеб толарила. Хадуб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бадисан магӀаби рачӀанила, хадуб Абу ТӀалибица абунила, ва бичӀчӀун, жив нахъе къала вугевила ккун гъосда бичӀчӀун, Абу ТӀалибица абунила, дуего бокьараб, гъов инаго авараг нахъе вуссинавун абунила, мун а, я жиндир вацасул васха, ай дуца дуего бокьараб гьабе, Аллагьас гьаги, жинца гьезухъе мунги кьоларо, жинца мунги цӀунизе вуго. Гьедилан абунила Абу ТӀалибица, гьаниб телехалъ.